Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Daaih kouv zuqc ging-borqc, mbuo zungv maiv mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc Diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo taux tin-dorngh. Mv baac hnamv jienv Ziouv nyei buoz, mbuo maiv dungx mangc naaiv mangc wuov. Taux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei guoqv, maiv zeiz sueih mbuo la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv mbungv diev, oix zuqc zorqv zaah meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv haaix benx sung. Taux Tin-Hungh nyei qaqv ninh gengh haih tengx meih nzengc. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, gormx biauv yiem baamh baac hnangv. Zuov taux ziangh hoc yie zuqc leih nqoi naaiv dauh dauh Meiv-Guoqv za'gengh nzueic haic, za'gengh baengh orn yiem taux wuov zanc. Yie biauv duqv ndutv zuiz-hnipv nyei jauv, maiv zanc yie ganh duqv bieqc kuh yiem nyei guoqv. Yiem tin-dorngh wuov gengh njien-youh, maiv jaax nyei Ziouv baan laengz nyei waac. Njoux Ziouv ninh mingh liuc leiz ziangh dorngh, aengx zuotc daaih zipv yie bieqc njien-youh nyei guoqv. Yiem baamh gen hnangv kaeqv mienh nor, aengx maaih nangh lauh yie mingh fin-buoqv. Naaic baamh gen yie kungx maaih nzauh hnangv, hnyouv maaih baengh orn, maaih ndongc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie oix nzuonx taux baengh orn deic-bung, gengh njien-youh haic Tin-Hungh nyei dorngx. Youc nzauh kouv naanc liemh zeih duqv nzengc, Ziouv, Ziouv zanc-zanc dorh yie bun yie baengh orn. Ziouv aac Diex, laengz zingh haic meih nyei en meih hnamv. Laengz zingh meih njoux yie mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev aengx bun yie mbuo Ziouv Zaangc Diex duqv maaih buonc yiem meih Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo duqv nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv, baaux nzung ceng meih Ziouv, yaac oix muangx meih Ziouv nyei doz. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh meih Ziouv nyei bou, zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, bun mouz dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev dongh hiuv meih Ziouv nyei aengx hoqc nitv fatv meih Ziouv. Dongh mv hiuv nyei, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo goiv ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh haic nyungc-nyungc meih bun yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem naaiv baamh gen gunv yie mbuo mingh ziex norm dorngx, bun yie mbuo aengx nzuonx daaih, bun yie mbuo aengx gapv zunv daaih za'gengh njien-youh baengh orn. Mv gunv yie mbuo maaih deix maaih nzauh, maaih baengc, maaih kouv, maaih ziex nyungc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, Ziouv Zaangc Diex, mv baac yie mbuo juix bun meih Ziouv. Meih nyei Singx Lingh zoux yie mbuo nyei ndie-sai, zorc yie mbuo baengc, bun yie mbuo ih hnoi nzieqc nzingx nyei yietc zungv muangx meih Ziouv nyei doz, haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo souv wuonv yiem meih Ziouv nza'hmien. Mv gunv ziex nyungc daaih baeng yie mbuo, mv baac bun yie mbuo haih borngz duqv hingh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv oc. Yie mbuo juix ih hnoi nyei buoqc zaangc nyei nyungc-nyungc bun meih Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Gengh maaih norm dorngx, baamh mienh maiv gaengh mingh taux. Yiem wuov maaih baengh orn, maaih maiv zeiz naamh daaih hoic. Mienh waaic mienh mingh maiv taux, maaih dongh mbong caux koiv gaeqv jienv loz yaac ziouc daaih torngv jiex, dongh yiem hlang jiex nyei dorngx. Yesu ninh gorngv mingh dongh mingh tin-dorngh jauv. Mbuo lungh zaangc Diex laengz jiex naaiv deix ngaengc waac, oix daaih dorh yie mingh caux ninh yietc liuz yiem. Naaiv yiem ninh zien weic Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv gorngv. Yesu ninh gorngv ninh dongh mingh tin-dorngh jauv. Yiem baamh gen maiv zeiz guei baamh gen oc. Mbuo hnangv naaiv haih yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Janx nyei waac nor gauh kungx gorngv daaih oc, be in the world but not of the world, in but not of. Yo^han Sou oc, 17 zaang, 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ih hnoi mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou naaiv oc, benx Yesu daux gaux nyei waac. Naaiv Yesu ninh daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo, daux gaux weic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv ninh benx daux gaux nyei waac oc, weic zuqc ninh benx, Janx nyei waac gorngv naaiv ninh benx domh sai mienh daux gaux weic sienx ninh nyei mienh. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh goux jienv ninh sai-gorx mbuo, dongh ninh daux gaux norm ziangh hoc naaiv oc, Ninh aav lamh zuqc daic aqv. Ninh aav lamh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Liuz ninh nangh daaih nzuonx tin-dorngh aqv. Liuz ninh daux gaux weic dongh wuov sienx ninh nyei mienh, daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo. Ninh caux ninh Zaangc Diex gorngv waac orqc. Naaiv Yesu singx Dorn caux Zaangc Diex gorngv waac, ninh daux gaux tov Zaangc Diex beu jienv deix sai-gorx mbuo, goux jienv deix sai-gorx mbuo, bun ninh mbuo haih maaih zien njien-youh orn-lorqc, bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc, bun ninh mbuo haih yiem naaiv baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Naaiv ninh nyei daux gaux waac hnangv nor, mbuo mangc taux setv mueiz mienh nyei daux gaux waac gengh jienv gorx weic mbuo naaic hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh orqc, yiem baamh gen mv baac mv zeiz guei baamh gen. Yo^han Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc. Yo^han Sou 17 zaang 9 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, Yie tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv Yesu gorngv nyei waac, yie se Yesu gorngv nyei waac. Yie tengx ninh mbuo daux gaux, maiv zeiz tengx maanc mienh daux gaux. Yie tengx Die bun yie wuov deix mienh daux gaux hnangv, weic zuqc ninh mbuo benx Die nyei. Yie maaih nyei yietc zungv se Die nyei. Die maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Yie yaac weic naaiv deix mienh duqv njang-laangc. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, maiv yiem baamh gen aqv. Mv baac naaiv deix mienh corc yiem naaiv baamh gen. Cing-nzengc nyei Zaangc Diex, tov meih longc meih maaih nyei hatc maaz nyei mbuox, dongh Die ceix bun yie nyei mbuox, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yie corc caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie longc Die nyei hatc maaz nyei mbuox, dongh Die bun yie nyei wuov norm mbuox, beu jienv ninh mbuo. Yie goux ninh mbuo, maiv bun haaix dauh laaih zitc. Cuotv liuz dingc ziangx zuqc mietc wuov dauh, ninh zuqc mietc weic bun sic cuotv daaih doix Ging-Sou nyei waac. 13 yiemc. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, mv baac yie corc yiem jienv naaiv norm baamh gen hnangv naaiv nor gorngv weic bun naaiv deix mienh maaih nyei njien-youh orn-lorqc, maaih yie nyei njien-youh orn-lorqc. Yie zorqv Die nyei waac jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. 15 yiemc. Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Die hnangv haaix nor paaiv yie daaih yiem baamh gen, yie yaac hnangv wuov nor paaiv ninh mbuo yiem baamh gen. Yie weic ninh mbuo zorqv yie ganh fungx bun Die, weic bun ninh mbuo zien-zien benx Die nyei cing-nzengc mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Yesu Giduc zoux yie mbuo ba'gi yungh nyei Ziouv goux yie mbuo. Mv gunv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo maaih ziex nzunc oix zuqc yangh horngz, hmuangx nyei horngz mingh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv goux jienv yie mbuo, yie mbuo mv zuqc nzauh, weic zuqc Ziouv meih liuc leiz ziangx nyungc-nyungc yiem yie mbuo win-wangv nyei nza'hmien, liuc leiz ziangx nyungc-nyungc yiem yie mbuo mv gaengh cuotv nyei sic, yiem yie mbuo ndaangc hingv nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo bungx hnyouv meih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc naaiv hnoi-hnoi yie mbuo buangh zuqc sic, fai aav lamh buangh sic, fai buangh baac sic. Mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem maengc, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv maaih Ziouv zoux Ziouv gunv jienv nyei, yie mbuo gengh haih bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv longc sic sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gauh haih hiuv duqv Ziouv, gauh haih hnamv Ziouv, gauh haih ei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Sienx Ziouv nyei mienh gengh benx goiv yienc nyei maengc. Njaaux yie mbuo Cross Point jiu-baang, hoqc zuotc Belio jiu-baang jorm hnyouv nyei muangx doz. Muangx liuz doz nzuonx mingh zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv. Sortv Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei, yie mbuo gengh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh daaih, dorh yie gorngv nyei waac, dongh yie gorngv nyei waac deix naaiv haih bieqc taux dongh muangx mienh nyei m'normh, bieqc ninh mbuo m'normh daaih. Tov Singx Lingh ganh dorh mingh bieqc ninh mbuo hnyouv, taux ninh mbuo mbungv fim mbungv daux hnangv i maengx nzuqc laic nor, mingh njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, bun ninh mbuo gauh haih zuotc Yesu Giduc camv jienv mingh, bun ninh mbuo haih yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo naaic taux naaic, sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor haih yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Naaiv mbuo naaic taux nyei waac naaic hnangv nor nyei. Yie naaic nyei fu'jueiv oc, naaiv ndaangc yie njaaux mbuo, yie naaic gaax nyei fu'jueiv, yie dorh ninh mbuo buo dauh daaih zueiz jienv wuov. Yie naaic gaax ninh mbuo oc, mbuo hnangv haaix nor haih yiem baamh gen Mv baac mv guei baamh gen. Mbuo hnangv nor be in the world, but not of the world. Naaic gaax ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo dau nor nyei. Yie naaic gaax ninh mbuo dau mangc gaax hnangv haaix nor nor. Naaic mingh naaic daaih oc, zuqc maiv naaic mingh, maaih deix zungv mv zeiz qiex longx nyei qiex naaic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo deix baav ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo naaic nyei fai. Mv baac yie naaic gorngv liuz nyei dorn ninh hnangv nor gorngv oc, nyei dorn ninh gorngv, ninh gorngv yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen naaic hnangv Noyaa nor. Noyaa naaic ninh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh yiem baamh gen nyei, yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh zeix baamh gen, mv baac ninh mv guei baamh gen weic zuqc lungh ndiev baamh mienh zoux waaic nzengc, mv baac ninh mv zoux waaic. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Noyaa maaih sienx fim. Ninh ei jienv Tin-Hungh zoux norm nzangv oc, gapv poux nzangv yiem wuov mbong. Mv gunv gorngv mienh jatv ninh, mienh gorngv doqc ninh, ziex baeqv hnyangx mienh gorngv ki ninh, mv baac ninh gapv nzangv yiem wuov weic zuqc lungh ndiev mv gaengh duih jiex mbiungc. Wuom ga'ndiev ndaauh mv gaengh koi jiex oc. Mv baac ninh gapv jienv nzangv yiem wuov, liuz nqa'haav taux ziangh hoc Tin-Hungh bun mbiungc yiem gu'nguaaic lungh duih njiec, bun ga'ndiev ndaauh koi wuom cuotv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo mv buonc mienh oc, Noyaa caux jienv ninh nyei dorn caux jienv ninh nyei mbuangz oc, buo dauh dorn buo dauh mbuangz caux jienv ninh mbuo i hmuangv hietc dauh bieqc jienv nzangv aqv. Liuz wuom yiem gu'nguaaic lungh duih njiec, ga'ndiev ndaauh cuotv faaux daaih oc. Liuz ninh mbuo yiem jienv nzangv. Ninh gorngv eix leiz naaic mbuo yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen naaic hnangv norm nzangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv nzangv nor yiem wuov, yiem wuov nzangv. Liuz mv baac ga'nyiec wuom naaic mv gunv wuom duih ziex hnoi nyei, mv baac wuom naaic mv duqv bun bieqc nzangv. Zorqv wuom bieqc nzangv nor, nzangv ninh zemh njiec aqv. Mbuo yiem baamh gen mv guei baamh gen naaic hnangv naaic aqv nor. Yie bueix jienv yie haih jiez sin mingh qam ninh nor. Yie naaic nyei sieqv, nyei sieqv ninh gorngv ganh norm dorngx, ninh gorngv ganh dauh mienh hnangv yiem Ging-Sou mbuo buatc hnangv Ndaa^ni^en mbuo nor, mbuo buatc ninh mbuo yiem baamh gen, mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc zorqv mingh, mv baac ninh mbuo mv gueic njiec baaix zienh. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh baaix nyiec zienh, mv baac ninh mbuo mv baaix naaic, mbuo yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen naaic hnangv nor. Nyei sieqv maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei oc. Mv baac nyei dorn gorngv daaih nyei fangx gauh buatc nqaengc jiex. Yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen naaic hnangv haaix nor? Haaix nyungc mienh hnangv nor oc? Haaix nyungc mienh hnangv nor ziangh sienx Yesu mienh hnangv haaix nor haih hnangv nor? Hnangv yie gorngv nor, hnangv nyei dorn gorngv nor, hnangv nzangv yiem wuov koiv nor, mv baac mv bun wuom bieqc. Mbuo se gorngv mbuo jangx duqv camv, mv baac mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv nor, koiv nyei wuom naaic hnangv baamh gen nor. Mv gunv gorngv nzangv naaic zuqc yiem wuov koiv gu'nyuoz oc. Nzangv yiem wuov koiv naaic zoux mv cuotv nyungc, mv zeiz ei nzangv nyei mouz deic mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv haih guei baamh gen oc, mv haih bun baamh gen nyei wuom bieqc mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo zaih daaih nziouv zanc mbuo hnangv nzangv nor, ih zanc mienh lorz jiem lorz nyaanh yiem wuov koiv ga'ndiev buatc buangv nzengc oc hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc zanc-zanc oc ziangh, mv daaih gorngv ziangh kuv fienx, dorh kuv fienx mingh mbuox mv gaengh sienx nyei mienh. Mbuo naaic zorqv mbuo cuotv baamh gen, cuotv liuz mbuo daic naaic, mbuo mv haih cuotv baamh gen oc. Mv baac mbuo haih zoux sic mv guei baamh gen. Mbuo haih yiem baamh gen nyei, mv baac mbuo mv guei baamh gen. Mv zeiz gorngv mbuo camv nyei guei naaic mbuo buatc taux maaih leiz gorngv camv nyei naaiv naaic mbuo buatc taux guei naaic mbuo buatc taux Janx nyei waac naaic off oc. Mbuo buatc taux baamh gen joux waac naaiv maaih ziex nyungc eix leiz nyei. Mv baac daaih mbuo mangc muonc deix, mbuo oix zuqc mv bun oc, mv sienx nyei jauv daaih guoqv zuqc mbuo nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo camv nyei buatc maaih ziex nyungc daaih guoqv zuqc mbuo, jang mbuo haih daux gaux mbuo gorngv mv dungx baeng zuqc mbuo, mv dungx yuoqc zuqc mbuo. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo oix zuqc mv bun dongh mv sienx nyei jauv oc daaih guoqv zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo, yuoqc zuqc mbuo, bun mbuo se gorngv zuqc baamh gen fai gorngv guei baamh gen oc, zaih dangh nziouv zanc naaic, Janx nyei waac gorngv the result naaic gengh benx domh sic. Nzangv naaic, yie mv maaih nzangv nyei mienh oc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo maaih nzangv nyei camv-buonc nyei yiem naaiv naaic. Mbuo nzangv-dorn yiem wuov domh ndoqv wuov naaic oc. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh gorngv maaih tong nyei nzangv naaic dorh mingh wuov ndoqv. Yie mv hiuv duqv gorngv wuom bieqc nzangv mv baac mbuo mv duqv mingh zorc sueih binc dorh jienv mingh wuov ndoqv. Naaic yie mv sienx gorngv maaih haaix dauh oc, mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, se gorngv maaih wuom haih bieqc oc, maaih nzangv haih baaix oc, maaih nzangv maaih kuotv nor, zaih dangh nziouv zanc naaic mbuo ndortv wuom aqv. Mbuo nyei nzangv ndortv wuom mbuo ziemh aqv oc. Naaic hnangv nor nyei, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, yiem baamh gen mv baac maiv guei baamh gen nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Baamh gen joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac nor gorngv world nor, Janx nyei waac gorngv world. Naaiv maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc oc, baamh gen dongh mbuo yiem nyei dorngx, lungh ndiev naaiv oc. Mbuo gorngv naaiv baamh gen nor, mbuo gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen oc, naaic norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh, mbuo baaux nzung oc. Norm lungh ndiev naaic benx baamh gen oc. Weic zuqc norm lungh ndiev naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh gen oc. Gong-Zoh sou 17 zaang 24 yiemc gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc yiem norm baamh gen daaih. Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv norm baamh gen oc. Da'nyeic nyungc eix leiz naaic, baamh gen joux waac naaic, Gorngv mbuo yiem baamh gen mv baac mv duqv guei baamh gen naaic, da'nyeic nyungc eix leiz naaic, baamh gen nyei eix leiz naaic, naaiv baamh mienh fai mienv oc, fai ei mienv nyei hnyouv hanc zoux. Gorngv zuangv mienv fai gorngv zuangv Saadaan nyei jauv oc, naaiv mbuo buatc buo nyungc. Zuangv mienv caux zuangv Saadaan, mauv, mueic jieqv, mengh dauh. Mbuo buatc taux naaiv deix buo nyungc naaiv camv gorqv. Ninh gorngv baamh gen naaic hnangv nor mbuo buatc taux oc. Naaiv baamh gen fai gorngv baamh mienh sienx nyei jauv oc, Janx nyei waac heuc world system. Gorngv world system fai world philosophy aac, baamh mienh ninh mbuo buatc nyei jauv, baamh mienh dongh ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh ninh mbuo zoux nyei sic, baamh mienh ninh mbuo zunc nyei jauv, baamh mienh ninh mbuo mauv nyei jauv, baamh mienh ninh mbuo mueic jieqv nyei jauv, baamh mienh ninh mbuo mauv mengh nyei jauv. Mv deix zungv naaiv baamh gen oc, i nyungc eix leiz naaic hnangv nor. Maaih nyungc baamh gen dongh Tin-Hungh zeix, maaih nyungc baamh gen naaic dongh mienv nyei hungh, dongh yuoqc mienh zoux nyei jauv. Mienv nyei hungh oc, mbuo dongh nduov mbuo nyei hnyouv hanc, nduov mbuo hnyouv mauv, nduov mbuo hnyouv mueic jieqv, nduov mbuo hnyouv oix maaih mengh nyei dorngx. Dongh naaiv oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc mv dungx guei dongh a'jang da'nyeic nyungc. Sienx Yesu mienh mbuo yiem naaiv baamh gen dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh gen. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv dungx yiem naaiv dongh baamh gen, dongh norm da'nyeic nyungc baamh gen naaic eix leiz dongh ei mienv, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, zuangv mienv nyei hungh Saadaan dongh mauv mueic jieqv mengh dauh, dongh deix naaic heuc mbuo mv dungx yiem naaic, mv dungx zuotc naaic, mv dungx zuov naaic. Mbuo buatc oc, nyungc-nyungc mbuo zunv gorngv nor mbuo buatc oc, mauv, mueic jieqv, mengh dauh naaic, mv deix buo nyungc naaiv yiem gorn oc, Aa^ndam caux Haawaa oc, ninh mbuo buatc m'zing buatc hnyouv hanc oix, laaic duqv gorngv haih nyanc liuz haih duqv haih guai oc. Mauv oc, mbuo buatc mueic jieqv mengh dauh naaic, nduov dauh doix mienh ninh mbuo zoux dorngc. Yiem naaic daaih mienv daaih dorh mv deix buo nyungc daaih doix-doix mienh nduov mbuo fih hnangv nyei oc. Mauv, mueic jieqv, mueic jieqv naaic mbuo buatc mienh maaih mbuo mv maaih oc. Ninh mbuo oix maaih gauh camv mienh maaih nyei. Naaic hnangv nor nyei. Liuz nor wuov zanc mbuo mauv mbuo mueic jieqv liuz wuov zanc mbuo laaic duqv naaiv daaih nor mbuo maaih mengh dauh. Nyanc liuz norm deix biouv nor mbuo gauh guai oc, mbuo gauh maaih mengh dauh. Mbuo maaih gauh maaih deix zinh nor daaih mbuo gauh maaih mengh dauh. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo jiemc daaih mienh mangc mv jiex mbuo naaic mbuo maaih nyaanh daaih maaih mengh dauh. Mv deix buo nyungc nor mbuo buatc taux mienv daaih doix-doix daaih hoic mbuo. Ging-Sou naaic maaih camv norm dorngx gorngv taux Saadaan se gunv baamh gen wuov dauh ziouv. Yo^han Sou 12 zaang 31 yiemc, Yo^han Sou 16 zaang 11 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mienv oc, hiuang orqv naaic mienv, mienv nyei hungh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo yiem baamh gen, mv gunv gorngv naaiv baamh gen naaic world system naaic oc, yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo naaic mbuo mv zeiz yiem mienv nyei buoz-ndiev oc, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Weic naaiv mbuo se haih yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Zoux haaix nyungc maaih deix mienh oc, mbuo buatc haaix nyungc cuotv daaih baac mbuo buatc mv guei haaix, ninh mbuo mauv nduqc nyungc naaic tin-dorngh nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux mbuo buatc cing nyei Yesu gorngv nyei waac, mbuo mv daan hnangv ninh gorngv mbuo mv guei baamh gen, mbuo zuqc hnangv naaiv gorngv mv oix mienv gunv oc, mv oix mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo benx Tin-Hungh gunv nyei mienh, mv zeiz mienv gunv nyei mienh, mv zeiz baamh gen gunv nyei mienh, mv zeiz zuqc zuiz gunv nyei mienh. Mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz weic zien leiz, weic mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, mbuo duqv Yesu yienc mbuo nyei maengc. Liuz mbuo naaic yietc hnoi zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Mv daan hnangv, mbuo zuqc zuangv Yesu camv jienv faaux hnangv. Da'hnangv Yo^han gorngv nor, mbuo njiec jienv mingh, Yesu zuqc hlo jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv buatc Yesu gauh nqaengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv buatc Yesu gauh maaih njang-laangc yiem mbuo maengc, mbuo mv buatc Yesu gauh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor buatc gauh camv jiex mingh. Yesu oix zuqc camv faaux, oix zuqc zuangv ninh camv faaux, mbuo zuqc zuangv baamh gen naaic zoqc njiec. Hnangv naaic se gorngv yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Zuotc baamh gen nyei jauv naaic zoqc njiec. Sienx Yesu mienh ih zanc oc, mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev fai yiem naaiv norm baamh gen mv baac mbuo, hnangv yie gorngv, mbuo nyei mauv oc, mbuo nyei mauv, mbuo nyei mueic jieqv naaic maaih i nyungc mauv naaic maaih mauv longx nyei, mueic jieqv maaih mueic jieqv longx nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo mauv mueic jieqv naaic benx waaic sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo nyei mauv naaic benx longx sic. Yesu cingx tengx ninh mbuo daux gaux ninh gorngv, Yie zorqv Die nyei waac jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen. Sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv Yesu. Yesu ninh mv guei baamh gen, mbuo yaac mv guei baamh gen. Se daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mienh nyei waac nor gorngv sienx Yesu nor, Christian, Janx nyei waac gorngv Christ naaic Yesu oc. Christian naaic gan Yesu nyei mienh, benx Yesu sai-gorx mienh. Se gorngv benx Yesu sai-gorx mienh oc, Yesu mv guei baamh gen. Hnangv mbuo nor, mbuo yaac mv guei baamh gen. Ninh gorngv, Yie tov Die dorh, yie mv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen. Dorh mbuo cuotv baamh gen nor maaih leiz gorngv mbuo daic mi'aqv oc. Ninh mv dorh mbuo, mv heuc Die dorh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh yiem naaiv baamh gen. Biaux ndutv oc, bun mbuo mv guei baamh gen, bun mbuo mv muangx mienv, bun mbuo mv mbuoqc mienv, bun mbuo mv ei mienv, mv ei zuiz yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Yo^han Sou 17 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Se gorngv mbuo mv guei baamh gen nor, baamh mienh ndongc haaix baac mbuo buatc ndongc haaix baac nzorng mbuo oc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv jienv ninh gorngv, weic zuqc hnyouv baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen. Zorqv mbuo mangc taux gorngv mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo buatc oc, mbuo mv zoux nyungc waaic. Mbuo mv zoux nyungc waaic, mv zoux nyungc dorngc mienh. Mv baac mienh zoux waaic mienh nzorng daaih mbuo zoux longx nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv guei baamh gen aqv. Mv baac se gorngv mienh zoux waaic mienh caux mbuo daaih buatc longx deix deix oc, nor hiuv duqv gorngv mbuo yaac guei baamh gen nyei mienh, se haih caux guei baamh gen nyei mienh. Naaiv naaic Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv ninh mangc taux naaiv, naaic mv haih haaix nor nyei. Ninh gorngv ninh mbuo nzorng oc. Yesu gorngv baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv guei baamh gen hnangv yie mv guei baamh gen nor. Yiem dieh norm dorngx ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc nor ninh gorngv oc. Naaiv se gorngv mbuo maaih mienh nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv oix gan longx Tin-Hungh nor, mv zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo yaac mv oix souv wuonv weic Tin-Hungh, mv oix souv wuonv weic zien leiz, mv oix nzauh jienv mienh gorngv doqc ninh mbuo, nzauh jienv mienh mv a'hneiv ninh mbuo, nzauh jienv mienh mv hnamv ninh mbuo fai nzauh jienv mienh mv ceng ninh mbuo fai mv gunv hnangv nor baac, ninh mbuo mv oix souv wuonv yiem zien leiz. Zuqc nyei jauv ninh mbuo mv oix souv wuonv oc. Gamh nziex mv souv wuonv yiem zien leiz nyei jauv, zuqc nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo mv oix mienh nzorng oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv guei baamh gen nyei mienh nor, mienh ndongc haaix nzorng mbuo. Mv gunv mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei Ziouv Yesu oc, nyungc-nyungc ninh zoux yiem naaiv seix zaangc naaiv, ninh zoux tengx mienh, zorc mienh nyei baengc, njaaux mienh, heuc mienh zoux longx sic, daaih njoux mienh, daaih daic weic mienh. Mienh nzorng gau ninh, zungv zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ding ninh, ding ninh, ding ninh oc, mbuo buatc taux. Naaiv mbuo buatc hungh gorngv, ginv gaax mv dauh mienh waaic mienh, nongc ginv mienh waaic mienh fai ginv mv dauh dongh mbuo heuc Ziouv oc. Nongc gorngv ginv bungx dongh mienh waaic mienh, daix mienh nyei mienh, luv mienh nyei mienh, mv baac ding Yesu Giduc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh gorngv zien leiz mbuox yie mbuo. Gorngv zien leiz daaih nuqv taux yie mbuo hnyouv hnangv nzuqc nzopv taux yie mbuo maengc nor. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv oc, mbuo yiem baamh gen mv baac mbuo mv guei baamh gen. Se gorngv mbuo oix zoux dang zoux njang bun taux yiem hmuangx nyei mienh, mbuo mv haih guei baamh gen liuz zoux dang bun taux mbuo yiem hmuangv doic. Mbuo mv haih guei baamh gen mienh zoux njang bun taux mbuo laangz zong doic. Mbuo mv haih guei baamh gen oc zoux dang zoux njang oc bun taux mbuo nyei jiu-baang doic. Naaiv yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo oc, Yesu ganh gorngv mengh nyei, mbuo ganh maaih nqanx ndiangx yiem m'zing naaic, mbuo mv haih tengx mienh baan la'fapv. Mv dauh hnoi yie longc ziangh hoc zunc baav camv nyei, yie hnamv taux yie ganh nyei maengc. Naaiv yie maaih nqanx ndiangx yiem m'zing nyei fai? Liuz mbuox mbuo gorngv, heuc mbuo gorngv oix zuqc mv duqv guei baamh gen, yie ganh guei baamh gen nyei fai? Naaiv yie naaic taux yie ganh nyei maengc hnangv nyei, yie guei baamh gen fai? Yie nyei m'zing maaih nqanx ndiangx nyei fai? Fai gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Baulo ninh gorngv yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, mv zeiz goiv deix, goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, maaih siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo oix ziangh, oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc ziangh fai gorngv oix zuqc zoux nyei sic bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih mangc duqv buatc oc. Fai gorngv mbuo mv guei baamh gen naaic yietc nyungc, mv guei baamh gen nyei sic bun ninh mbuo mangc taux oc. Naaiv daaih mbuo mv guei baamh gen naaiv nqaengc jiex bun ninh mbuo mangc taux gorngv, o, mbuo ganh nyungc. Mbuo ziangh naaic oix hnangv nor nyei, mbuo hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh mienh naaic, o, zoux haaix nyungc mv deix mienh naaic ganh nyungc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo maengc caux yie mbuo maengc hnangv nor oc. Beiv mangc gaax hnangv nor, ninh mbuo daaih mangc gaax, dorh daaih koi jiex daaih mangc gaax ninh mbuo maengc naaic caux yie mbuo maengc hnangv nor. O, ninh mbuo buatc hnangv nor, yie mbuo maengc caux yie mbuo maengc ganh nyungc gorx. Hnangv nor nor ninh mbuo oix hiuv duqv deix taux mbuo sienx nyei jauv. Oix hiuv duqv mbuo sienx mv dauh Yesu oc. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo Yesu mienh naaic, Yesu hnangv nor, mbuo benx mienh yie mbuo hiuv duqv nyei, mv baac Yesu naaic hnangv nor yie mbuo oix hiuv duqv deix taux ninh. Mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux nyei sic bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh haih buatc cing gorngv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx fai gorngv sienx Yesu nyei mienh nyei maengc naaic benx goiv yienc nyei maengc. Hnangv Yesu gorngv nor, ninh gorngv mbuo mangc biouv oc, ziouc hiuv duqv ndiangx. Hnangv mangc gaax mbuo maengc naaic mbuo gengh hiuv duqv hnangv nor nyei fai oc. Naaiv jienv jiex mbuo zoux die mienh nor nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo mangc gaax biouv buatc ndiangx hnangv haaix nor. Mv daan ninh gorngv, o, naaiv njaaux jiu-baang mienh oc, yie nzuonx mingh dongh mbuo mv buatc yie nyei ziangh hoc ni oc, nyei fu'jueiv haaix zanc buatc nyei, nyei auv haaix zanc buatc nyei oc. Nzunc baav caux nyei maa mbuo nor ninh mbuo buatc nyei, caux mbuo jiu-baang zoqc nyei buatc nyei, buatc ninh nyei maengc hnangv nor ninh gengh sienx hnangv nor nyei fai? Ninh nyei maengc gengh hnangv nor nyei fai? Mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx oc. Naaiv mbuo mangc taux naaic ninh gorngv mengh nyei, mbuo gorngv taux naaic, yiem baamh gen oc, mv guei baamh gen. Mbuo yiem naaiv norm baamh gen oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaic gengh nzueic nyei. Mv baac mv dungx bun baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei za'eix, baamh gen nyei yuoqc, baamh gen nyei nauc nyitc, baamh gen nyei daaih dorh mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc taux naaiv gengh jienv gorx yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem ih jaax hnoi oc, mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh mv daan gorngv guei baamh gen, zunc baamh gen nyei jauv, mv baac zuotc baamh mienh nyei nyungc gauh camv zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. A'jang yie mv maengx yie gorngv mbuox oc, ih hnoi yie mv maaih nyei douc waac ga'naaiv. Liuz mbuo mv haiz mbui oc, yaac mv yie naaiv maaih nor mbuo mv haiz mbui lorqc, weic zuqc nyei ga'naaiv naaic yie bungx jienv butv juangv ndenx ndenx hnangv. Mv baac ih hnoi yie mv dorh daaih. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih deix mienh maaih gorngv nor ga'naaiv benx in mi'aqv, gauh jienv deix Tin-Hungh nyei waac, gauh jienv deix nyungc-nyungc. Mingh haaix ndau Ging-Sou mv doqc jiex, ziex laaic lauh mv doqc, mv baac mv norm ga'naaiv la'kuqv nor oix zuqc nzuonx mingh zorqv dangh. Mv norm ga'naaiv mbui dien ndanc dien oc. Maaih deix mienh Ging-Sou gorngv doqc mv duqv, mangc mv duqv, mv baac mv norm ga'naaiv nor ninh mbuo mbui fai ga'ling daaih nor zuqc mangc dangh, weic zuqc yie jiex in mingh mangc gaax yie ndaaih haiz jienv mienh heuc daaih lorz haaix nyungc, haaix dauh heuc daaih haaix nyungc yie zuqc zorqv dangh. Ging-Sou yie muoqv mv duqv dangh. Naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo naaiv nuqv taux yie ganh maengc mangc taux zoux gorngv benx in mi'aqv, zinh ndaangc mv maaih deix sic benx haaix nyungc, ih zanc bueix njormh mv baac aa jienv ndau zomc dauh ken, maaih deix mienh nitv gauh fatv Ging-Sou. Liuz yiem ninh mbuo maengc zoux gorngv ninh mbuo jiex in deix jauv daaih liuz, ninh mbuo buatc taux naaiv, ninh mbuo buatc taux ninh mbuo jiez gorn guei baamh gen, lungh ndiev baamh gen mienh longc nzengc. Naaiv benx in oc, mv deix jaa-sic naaiv, iPhone, iPad, computer, ziex nyungc nyei social media la'haaix naaic, yie mv zeiz gorngv deix ga'naaiv naaic waaic nyei sic. Yie gorngv deix jaa-sic naaic benx neutral, longx nyei mienh longc zoux longx sic, waaic nyei mienh longc zoux waaic sic. Mv baac mbuo oix zuqc haih longc duqv horpc, bun mbuo mv guei baamh gen, bun mbuo yiem naaiv baamh gen maaih mv guei oc. Weic zuqc jiez gorn yie naaic gaax oc, hnangv yie gorngv naaic, jiez gorn yie longc duqv 2 hnyangx, ninh mbuo heuc social media naaic. Liuz Janx fungx fienx daaih gorngv, a'hneiv haic meih duqv buangv 2 hnyangx nor. Liuz yie hnamv nzuonx taux nyei maengc oc, 2 hnyangx naaiv yie guangc nyei ziangh hoc haaix camv longc naaic. Zeiz lorqc, deix baav yie longc caux mienh jiu tong, longc ziex nyungc nyei. Mv baac yie nyei hmuangv doic yiem jienv ndau biauv oc, yie zungv longc ziangh hoc ndongc naaic camv caux ninh mbuo fai? Yie nyei nqox fai yie nyei auv, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo nqox oc, mbuo auv dongh mbuo zoux jangc dorn mienh, yiem jienv ndau nduqc wuov fatv oc, mbuo longc ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac ndongc naaic lauh naaiv, mbuo hnamv gaax mbuo nyei jaa, mbuo hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix naaic longc ziangh hoc camv gorx yiem naaiv caux mienh gorngv oc, mv baac mv longc ziangh hoc ndongc naaic camv caux ganh hmuangv doic gorngv. Naaiv mbuo mangc taux naaiv nyei, maaih deix naaic mbuo ganh hmuangv doic heuc mbuo zungv maiv ziouc zorqv, mv baac ga'hlen nyei mienh naaiv jienv gorx. Naaiv mbuo mangc taux naaiv yie gorngv eix leiz naaiv oc, yiem naaiv norm baamh gen oc, naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc, naaiv nor mbuo haih yuoqc haih baeng mbuo. Naaiv nor mbuo zuqc mienv nduov camv gorx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, yaac haih goiv yietc zungv oc, yietc zungv nyungc zeiv, goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 14 yiemc oc. Naaiv naaic ninh haih longc zoux longx sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih longc zoux longx sic, mv baac mienv haih dorh daaih longc zoux waaic sic. Maaih mienh camv gorngv longc ga'naaiv oc, longc mv deix jaa-sic nor oc, lorz zinh ndaangc loz-hnoi nyei doic. Ninh gorngv yiem dieh norm deic-bung nyei zeix, yiem mbuo deic-bung nyei zeix oc, ninh mbuo zoux waaic nzengc, ninh mbuo naaiv ninh mbuo zaah cuotv daaih mv zuqc yie gorngv oc. Dorh mingh lorz zinh ndaangc mv buangv hnyouv ganh nyei hmuangv doic, buangv hnyouv ganh jaa, mingh lorz zinh ndaangc loz-hnoi doic. Baac buatc mienh maaih, mbuo maaih ga'naaiv mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mangc buatc mienh maaih nyei sic, mbuo lorz mienh nyei sic. Mbuo jiez gorn guei baamh gen gauh camv deix, mbuo yiem naaiv hnangv, mv baac mbuo lorz tin-dorngh nyei jauv. Yiem naaiv norm baamh gen naaiv gengh buangv nzengc kouv, buangv nzengc naanc zingh, buangv nzengc ging-borqc jauv, buangv nzengc hoic nyei. Baamh mienh oix lorz ziex nyungc njien-youh, lorz ziex nyungc orn-lorqc. Hnangv yie gorngv nor, Janx ninh zaah taux ninh gorngv, mbuo maaih deix jaa-sic naaic, bling daaih zuqc mangc nyungc mienh naaic ninh jiex in mi'aqv oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv yie jienv gorx daaih maiv haaix nyungc jienv oc. Meih hnamv gaax zinh ndaangc 10 hnyangx meih mv maaih naaic yaac mv hnangv nor. Ih zanc yie haiz maaih deix mienh gorngv nyanc hnaangx zungv nyanc mv baengh orn oc. Yie mbuo biauv nor, yie mbuo daaih hiuv duqv maaih lingc maaih leiz, yie mbuo biauv nyanc hnaangx maiv haaix dauh muoqv deix jaa-sic. Nyanc jienv hnaangx naaic, nyei maa taux yie mbuo biauv, yie mbuo gorngv, meih yiem yie mbuo biauv nyanc hnaangx nor, ninh, yie gorngv ziex nzunc mbuox ninh, ninh zoux nyei maa, yie gorngv, meih taux yie mbuo biauv nyanc hnaangx oc, mienh heuc meih ga'naaiv mbui mv duqv zorqv oc. Weic zorqv meih zorqv nor, meih gorngv naaic, naaic ga'jienv deix meih caux meih fun mbuo nyanc hnaangx. Mv gunv mienh nzuonx seix fai haaix nor baac, ninh mbuo an jienv waac duqv mi'aqv. Meih caux meih hmuangv doic mv nor hoc meih yiem naaiv jienv haic. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, jienv gorx caux jienv hmuangv doic zueiz jienv ndau fu'jueiv, yiem jienv ndau nzorpc nzorpc, mv baac mv buatc fu'jueiv, mv baac mienh caux jienv gauh jienv jiex yiem mienh. Naaic mv zeiz nyei, mbuo gorngv m'deix jaa-sic bun mbuo benx in mi'aqv oc. Naaiv jienv gorx bun mbuo mangc taux yie gorngv eix leiz naaiv oc. Yiem norm baamh gen maaih ziex nyungc orqv nyei sic oc. Mv baac zien-zien orn-lorqc naaiv, Ging-Sou ninh gorngv zien-zien orn-lorqc naaiv mingh nitv fatv Ziouv nza'hmien nduqc nyungc hnangv. Mbuo laaic duqv gorngv, o, mienh oix gorngv mbuo bungx mbu'ndongx nyei, bungx mbu'ndongx nyei, bungx mbu'ndongx nyei mbuo oc. A'hneiv gorngv gorngv ziex nyungc oc, mv baac deix naaic mv maaih zien bun mbuo orn-lorqc. Nduqc dangh hnangv zoux mbuo nqorngv-famv a'hneiv daaih oc. Nduqc dangh liuz hnangv dangh mbuo nqorngv-famv yietv njiec mi'aqv, deix youh yietv njiec mi'aqv nor mbuo nqorngv-famv aengx namx mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv nduqc nyungc naaic bun mbuo haih yietc liuz maaih orn-lorqc naaic, nitv fatv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 16 zaang 11 yiemc gorngv, meih oix zuqc, ninh gorngv, meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Mbuo maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh oc, yietc zungv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Singx Nzung Sou 16 zaang 11 yiemc. Mv deix jaa-sic naaiv mv haih bun mbuo maaih orn-lorqc. Mv deix nor mbuo buatc baamh gen ga'naaiv naaic mbuo guei haaix nyungc baac, mbuo oix nzamc nzengc mbuo guei nyei sic haaix nyungc baac oc. Mbuo zoux nyei haaix nyungc sic baac mbuo nzamc nzengc aqv. Dongh mbuo guei baamh gen nyei ga'naaiv mbuo dorh daaih nzamc. Mv maaih yietc nyungc bun mbuo haih maaih zien orn-lorqc. Mv maaih yietc nyungc haih bun mbuo gengh maaih haih lamh kaux dorngx, njien-youh taux daauh, gengh maaih orn-lorqc taux daauh, cuotv liuz mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, gengh maaih zien orn-lorqc, weic zuqc ninh zoux orn-lorqc nyei Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo zaah longx deix mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv taux ih zanc naaiv hoc mbuo hnamv nzuonx mbuo nyei maengc 70 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx oc, dongh mbuo maaih orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv norm dorngx. Yie jangx taux yie ganh nyei maengc oc, dongh maaih orn-lorqc jiex yiem nyei maengc naaic, da'yietv jiex wuov hnyangx yie mingh wuic. Hnyangx naaic, yietc norm yietc hnoi naaic zoqc zoqc yie mv maaih hnoi piatv jiex oc. Zoqc zoqc naaic yietc hnoi doqc yietc dimv Ging-Sou. Yietc hnoi yietc dimv Ging-Sou. Norm-norm ziangh hoc longc daux gaux weic zuqc mv maaih mienh mingh jiex naaic wuic oc. Liuz yie ganh mingh taux liuz yie ndoqc nyei, mv maaih mienh oc. Liuz nor longc ziangh hoc doqc Tin-Hungh waac. Haaix zanc kungx nor doqc Tin-Hungh waac, haaix zanc kungx nor doqc Tin-Hungh waac. Longc ziangh hoc daux gaux yiem wuov lomc la'haaix mingh wuov qangx, weic zuqc gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac mv hiuv benx, Janx waac mv nangc hiuv benx oc. Liuz nor gengh zaah taux Tin-Hungh waac. Norm hnyangx naaic gengh benx nyei orn-lorqc jiex nyei hnyangx. Yie hnamv nzuonx naaic gengh benx duqv longx jiex nyei oc. Maaih ziex nyungc cuotv daaih mv baac longx jiex nyei hnyangx, weic zuqc norm hnyangx naaic yie gengh maaih hnyouv oix yiem Ziouv nza'hmien. Cuotv liuz naaic oc, dieh nyungc longx nyei, maaih jaa, maaih ziex nyungc nyei mv baac, maaih yietc nyungc longx nyei mv baac maaih ziex nyungc mv longx nyei maaih. Mv baac hnyangx naaic gengh benx longx jiex nyei summer yiem nyei maengc. Yie hnamv taux naaic hnyangx nduqc nyungc ganh nyungc naaic, dongh Tin-Hungh nyei waac. Yie gengh maaih hnyouv nyei oix ei Tin-Hungh nza'hmien. Yie jiez sin daaih naaic ndorm-ndorm ndaangc yie zoux haaix nyungc naaic doqc Tin-Hungh waac. Ndaangc yie bueix njormh naaic yie doqc Tin-Hungh waac. Yie wuov ninh mbuo dorngx bueix dorngx. Naaic benx duqv longx jiex yie nyei maengc oc. Naaiv naaic, Yesu heuc mbuo mv dungx guei baamh gen weic zuqc hnyouv kungx yiem Ziouv nyei nza'hmien oc, gengh maaih orn-lorqc hnangv. Kungx yiem Ziouv nyei nza'hmien naaic maaih orn-lorqc weic zuqc hnyouv. Naaiv mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo mv yiem Ziouv nza'hmien zanc-zanc nor, baamh gen naaiv ziex nyungc haih daaih baeng mbuo, bun mbuo guei zuqc. Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc oc, maaih yietc liuz nyei maengc naaic kungx yiem Yesu hnangv. Mv gunv ih zanc mbuo yiem haaix norm deic-bung mv jienv oc. Maaih deix gorngv yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nor daaih gauh njien-youh deix oc. Mv gunv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Janx-Zei deic-bung, yiem Laauh Guoqv fai yiem Taiv Guoqv fai yiem haaix norm deic-bung baac, se gorngv oc, deic-bung naaic mv yienc mbuo nyei maengc. Sorng mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo guei baamh gen nor, yiem haaix nyungc deic-bung yaac guei baamh gen nyei. Buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, mv gunv yiem haaix nyungc deic-bung baac mbuo haih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nyei. Weic zuqc Tin-Hungh daaih dongh dauh Tin-Hungh, mv gunv yiem haaix norm deic-bung baac, mv gunv duqv longx duqv camv duqv zoqc fai oc, baamh mienh nyei hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv deic nyuoqc nor. Deic nyuoqc yietc liuz maiv buangv, baamh mienh nyei hnyouv yietc liuz mv gaux. Sorng mbuo guei baamh gen naaic, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung baac mbuo maiv hnoi gaux. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mv dungx bun mv deix jauv oc, mv nyungc jauv fai naaiv baamh gen nyei jauv oc, daaih yuoqc mbuo, nduov mbuo. Hnangv yie gorngv, mv gunv mbuo haaix fingx mienh, yiem haaix norm deic-bung baac maaih fih hnangv nzengc. Guei baamh gen naaiv maaih fih hnangv nzengc weic zuqc Yesu njaaux naaic, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mv gunv hnangv baac daaux nzuonx oc, mbuo zuqc ziangh zoux sic doix-diuc kuv fienx, benx goiv yienc nyei mienh, cingx haih yienc lungh ndiev. Yesu nyei sai-gorx zoqc gorx, mv baac yienc lungh ndiev naaic weic zuqc zinh ndaangc dongh Yesu mv gaengh daic oc, mbuo buatc ninh gamh nziex gorx biaux nzengc. Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo buatc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv oc, daamv hlo gorx zunh kuv fienx, goiv yienc nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mv gunv gorngv mbuo jiu-baang maaih 10 dauh fai, maaih 100 dauh fai oc, maaih 1000 dauh fai oc, mienh laanh naaic mv jienv, ndongc duqv jienv dorh benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Sorng maiv maaih 1000 dauh mienh mv baac sueih jiu-baang baamz zuiz. Maaih 100 dauh mienh mv baac sueih jiu-baang baamz zuiz oc, mv ndongc duqv 10 dauh mienh dorh ninh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv nor haih yienc lungh ndiev weic zuqc Yesu oc, ninh maaih 11 dauh. Maaih dauh maaic Yesu, 12 dauh, maaih dauh maaic Yesu, ninh maaih 11 dauh. Nqa'haav Baulo Bide tengx jienv zoux gong oc. Ih jaax hnoi mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor yienc oc, Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mv guei baamh gen nyei. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux mengh nyei. Da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux sienx Yesu nyei mienh yiem baamh gen mv baac mv guei baamh gen weic haaix nyungc? Weic haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc guei baamh gen oc? Da'yietv nyungc oc, weic mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv mbuo yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 ninh gorngv, mv baac meih mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo nyei gong oc, se mbuox mienh taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo naaic benx wuov tin-dorngh baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Mv bieqc hnyouv nor hnangv mbuo mingh sau go oc, jiex daaih norm buoqc zaangc maaih mienh mingh dorngx go nyei oc. Hnangv mbuo yiem wuov jauv oc, mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv mbuo yiem kaeqv mienh yiem wuov jauv, jiex jauv mbuo mingh wuov jaiv buoz dorngx oc. Jaiv buoz dorngx naaic mbuo mv zeiz yiem yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo mingh dangh wuov hnangv. Mbuo benx jiex jauv nyei mienh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv zeiz yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo jiex jauv nyei mienh. Mbuo benx Janx nyei waac gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh. Mbuo zoux Janx nyei waac ambassador. Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo dorh yietc dauh Janx mingh div Meiv Guoqv deic-bung yiem ganh norm deic-bung. Mbuo nyei ambassador naaic caux mbuo deic-bung maaih jiu tong nyei mienh nor, ninh mbuo dorh dauh domh jien daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh mingh taux dieh norm deic-bung daaih div Meiv Guoqv deic-bung. Hungh oix gorngv haaix nyungc mbuox wuov dauh mienh, wuov dauh mienh gorngv mbuox ninh mbuo norm deic-bung nyei mienh. Maaih haaix nyungc norm deic-bung maaih haaix nyungc sic oix zuqc mbuox wuov dauh mienh, wuov dauh mienh se daaih mbuox mbuo deic-bung. Ninh benx dauh mbu'ndongx mienh hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv nor, mbuo benx dongh nyungc mienh. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih yiem naaiv baamh gen, bun mbuo mv guei baamh gen, mv baac yiem naaiv baamh gen weic zuqc mbuo zoux dongh nyungc mienh, mbuox dongh yiem naaiv nyei mienh taux mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei guoqv. Mbuo naaic benx div tin-dorngh Diex nyei guoqv nyei mienh. Mbuo mbuox naaiv mienh gorngv, hnangv haaix nor haih mingh norm guoqv? Yie mv haih la'kuqv oc. Yie mingh taux norm laangz maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv, ninh gorngv, yie oix mingh mbuo deic-bung hnangv, oix mingh Meiv Guoqv deic-bung. Yie gorngv, yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung mv baac maaih ziex nyungc kouv naanc nyei lorqc, maaih kouv nyei oc. Ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic yie wuov njien-youh. Maaih deix weic zuqc Meiv Guoqv mienh mingh taux deic-bung mingh gorngv yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv nor, hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Ninh nor ih zanc maaih deix norm deic-bung ninh zuotc jienv gorngv, gorngv yiem Meiv Guoqv maiv zuqc yuoqv nor, mv zuqc zoux gong kouv, mv zuqc yuoqv nor. Yie gorngv mbuo mv taux jiex yie mbuo laangz, yie mbuo laangz yuoqv gorngv daic haic. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo laangz naaiv jiex jaux jienv ga'nyiec haih zinh duqv zuoqc loh, mv zuqc yuoqv. Mv baac ninh mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv mv zuqc yuoqv, mv zuqc kouv nor. Weic zuqc ninh mbuo gorngv hnangv nor yie mbuo oix mingh mbuo deic-bung nor. Yie gorngv mbuox ninh, maaih norm dorngx yie daaih yie mbuo deic-bung nor aqc haic, mv baac maaih norm dorngx meih ganh haih mingh nyei. Mv baac norm dorngx naaiv meih mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Norm dorngx naaiv yiem jienv nor mv zuqc nzauh, mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc kouv. Norm dorngx heuc tin-dorngh. Naaic gaax ninh oix mingh nyei fai? Ninh gorngv, o, naaic daic mingh nor mv oix mingh aqv. Mv baac ih zanc yie ziangh jienv oix mingh nor. Yie nzuonx daaih mv lauh oc. Yie nzuonx daaih mv lauh haiz gorngv ninh daic mi'aqv. Maaih baengc daic mi'aqv nor. Yie mv haih la'kuqv dauh mienh lorqc. Yie hnamv jienv gorngv, aa, yie hnangv nor aengx gorngv gauh mengh deix mbuox ninh fai ni? Yie gorngv mbuox ninh oc, sienx Yesu mingh yietc liuz yiem Meiv Guoqv. Mv baac ninh gorngv ninh ziangh jienv ninh oix daaih Meiv Guoqv deic-bung hnangv. Daic mingh ninh mv gunv mingh haaix dauh baac. Yie gorngv mbuox mbuo, Baulo ninh fiev fienx bun E^fe^so Zingh ninh hnangv naaiv gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mv muangx Tin-Hungh waac daaih dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix, gan mienv nyei za'eix. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, muangx gunv, naaiv mienv oc, gunv ndaamv-lungh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh naaic, yiem hnyouv zoux gong naaic daaih mienv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz haic. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziouc ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh guei baamh gen, sienx Tin-Hungh mienh mv guei baamh gen yiem tin-dorngh, weic zuqc loz nyei maengc hnangv nor, ih zanc siang nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zaah duqv nyei oc. Mbuo guei fai mv guei baamh gen, mbuo benx haaix nyungc maengc hnangv nor. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh oc. Mbuo mv haih gorngv gorngv deix waac liuz yaac gan jienv gorngv liuz deix waac daaih dongh wuov dauh mienh. Yiem naaiv naaiv mbuo haiz ziex nzunc nyei, yie oix mbuo mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Ging-Sou naaic gorngv camv gorngv heuc sienx Tin-Hungh mienh mv duqv guei baamh gen oc. Yie doqc hnangv mbuo koi mv hingh aqv. Mv deix Ging-Sou yie doqc nzengc zungv Ging-Sou liemh mbuo muangx jienv duqv mi'aqv. Ging-Sou maaih ziex yiemc heuc mbuo mv dungx guei baamh gen. Guei baamh gen nyei mienh bun mbuo buatc cing gorngv mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo hnangv haaix nor zoux yiem mbuo nyei maengc bun mbuo mv guei baamh gen. Da'yietv yiemc Ging-Sou oc, Yo^han Sou 15 zaang 18 taux 19, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv, ninh gorngv hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Ninh gorngv, zorqv mbuo guei baamh gen, guei baamh gen mienh daaih hnamv mbuo. Mv baac zorqv mbuo mv guei baamh gen oc, ninh mbuo nzorng mbuo, da'hnangv ninh mbuo nzorng Tin-Hungh nor. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Naaic gaax mbuo ganh oc, mienh nzorng mbuo nyei fai? O, yie mv oix mienh nzorng yie deix lorqc. Mv oix mienh nzorng mbuo zuqc zoux nyungc horpc mienh mv zeiz oc. Mbuo mv zuqc zoux nyungc aac. Sorng mbuo mv guei baamh gen nor mienh nzorng ziangx mbuo. Mienh ki mbuo, gorngv doqc mbuo, mangc daaiv mbuo, m'deix mienh daaih hngongx oc. Mbuo buatc haiz jiex naaic aqv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Yo^han Sou 17 zaang 14 yiemc, yie zorqv Die nyei waac jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yo^han Sou 17 zaang 16 yiemc, ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Ko^lo^si Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'feix yiemc, maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv hiuv fai caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win? Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, hnamv nyei gorx-youz aah! Meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux norm deic-bung, ninh gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 13 yiemc, gorx-youz aah! Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaiv hnamv maiv mengh baeqc. Yo^han Sou da'cietv zaang da'cietv yiemc, baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Yesu gorngv oc, mbuo mangc taux naaiv mengh nyei, se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, mangc gaax mienh nzorng mbuo nyei fai? Mangc gaax mbuo guei baamh gen nyei fai? Mv deix Ging-Sou naaiv ninh mengh gorqv. Jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo oc, yie gorngv mbuox mbuo, baamh gen oc, baamh gen fai guei baamh gen se hnangv nzangv caux koiv nor oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv yiem wuov domh koiv fai gorngv hnangv mbuo nzangv-dorn yiem wuov domh ndoqv nor. Mbuo nyei maengc se benx beiv taux nzangv. Wuom fai gorngv ndoqv nyei domh wuom-njang fai koiv nyei wuom naaic se beiv taux baamh gen. Nzangv naaic mbuo buatc oc, mv daan hnangv mbuo buatc nzangv yiem jienv koiv nor, mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc yiem jienv wuov ndoqv nyei. Haaix dauh maaih nzangv maaiz dauh, maaih buonc mienh maaiz duqv nzangv daaih, liuz yietc liuz dapv jienv wuov garage hnangv, mv dorh mingh wuov ndoqv longc jiex. I diuc jauv nzangv-waaic fai naaic mv zeiz nzangv ei jienv ninh mouz deic. Nzangv naaic ninh yaac zuqc yiem wuov ndoqv oc, mbuo buatc nyei. Nzangv mv bieqc wuom nor oc, daaih mv zeiz nzangv nyei gong. Mbuo baamh mienh baac mbuo mv yiem naaiv baamh gen nor mbuo daaih daic mi'aqv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh jienv nyei. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv nzangv yiem wuov ndoqv nor, mbuo maaih nzangv nyei mienh dorh mbuo mingh mbatc mbiauz, dorh mbuo mingh saau lomc, dorh mbuo jiex haaix bung ziqc ndoqv. Nzangv zoux nzangv nyei gong oc, bieqc mbuo nyei, mv baac se gorngv oc mbuo bun wuom bieqc nzangv nor hnangv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix dauh, maaih dauh mienh gorngv nyei nzangv mbaaix nyei, wuom zanc-zanc bieqc jienv, mv baac mbuo bieqc jienv juotv jienv mingh oc. Haaix dauh caux ninh mbuo bieqc fai? O, nyei nzangv naaic maaih norm kuotv hlo gormx fungc aqv. Mbuo gunv bieqc maah, bieqc mingh nor deix baav haih zenh mingh lorqc, mv baac bieqc. Mv maaih haaix dauh hnangv nor. Nzangv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, nzangv naaic maaih wuom haih bieqc nor, zanc-zanc nziouv zanc nzangv yaac mbaang, nzangv yaac zemh. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo bun baamh gen ga'naaiv oc, mbuo guei baamh gen zaih dangh nziouv zanc mbuo maengc zemh jienv njiec, zemh jienv njiec. Mbuo haiz mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei hnyouv guaix mbuo ganh camv jienv mingh, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo goiv ziangh goiv zoux jienv, mv baac mbuo nyei maengc mbuo haiz mv maaih zien orn-lorqc, mv maaih zien njien-youh yiem Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc naaic mouz laanh mienh buangh zuqc sic. Maaih mienh haih buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc ziex nyungc ziangh ga'naaiv yiem ninh mbuo maengc, ziangh ga'naaiv yiem ninh mbuo sin. Mv baac ninh mbuo haih maaih zien orn-lorqc weic zuqc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv Yesu sai-gorx yiem wuov nzangv gu'nyuoz, maaih deix gamh nziex gorngv nanv jienv nzangv maiv doic cuotv aqv. Bide gorngv, O, yie yangh wuom. Se gorngv Ziouv aac, meih nor, yie yangh mingh lorz meih. Mbuo haih zorqv nzangv cuotv lorqc. Maaih buo diuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih zoux oc. Buo diuc. Da'yietv diuc oc, mbuo haih zorqv nzangv cuotv ndoqv fai cuotv koiv mingh. Maaih mienh gorngv, Yie nzauh jienv nyei nzangv daic yiem jiex ndoqv, nzauh jienv nyei battery daic, nzauh jienv nyei nzangv haih tong haih mbaaix. Yie za'naaic zorqv nyei nzangv cuotv mingh, mv bun nzangv mingh wuov bieqc wuom. Maaih mienh haih hnangv nor zoux oc. Yie mv caux mv sienx Tin-Hungh mienh. Yie daaih mv caux haaix dauh, yie ganh yietc dauh mienh njoux mienh yiem. Maaih hnangv nor fai gorngv Tin-Hungh zorqv yie cuotv naaiv baamh gen duqv mi'aqv, yie mv zuqc zoux zuiz aqv, mv zuqc guei haaix nyungc, mv zuqc haaix nyungc sinx yie seix yie. Nzangv yiem wuom oc, ziouc cuotv nzangv nyei mouz deic. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo cuotv Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem naaiv baamh gen nyei mouz deic. Tin-Hungh oix mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Maaih mienh liemh mv caux mv sienx nyei mienh jiu tong. Mbuo muangx longx oc, yie mv zeiz gorngv heuc mbuo caux ninh mbuo jiu doic. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo caux ninh mbuo jiu tong, mv zeiz jiu doic. Jiu tong caux jiu doic hnangv oc. Jiu tong naaic caux ninh mbuo gorngv waac weic mbuo ziangh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih qangx buatc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc ninh mbuo jiu tong nyei jauv, caux ninh mbuo gorngv waac weic bun ninh mbuo haih buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz hnangv nor ziangh. Jiu doic naaic, mbuo caux ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei, mv zeiz ninh mbuo caux mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo taux jiu tong nyei caux mv sienx Tin-Hungh mienh. Weic mbuo haih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, mv baac mv zeiz heuc mbuo caux ninh mbuo zoux jiu doic, zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc longc qangx, zorqv mbuo mv longc qangx caux mienh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnangv haaix buatc taux Tin-Hungh jauv, hnangv haaix hiuv duqv Tin-Hungh jauv, hnangv haaix taux kuv fienx oc, ninh mbuo kungx haiz mienh sing daaih nyei jauv hnangv, ninh mbuo mv buatc dorh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac nyei, zuqc caux ninh mbuo jiu tong nyei. Se gorngv mbuo zorqv nzangv cuotv wuom mingh nor, nzangv naaic maiv lamh longc mi'aqv. Mbuo daic oc, Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Ziouv aac, zorqv yie daic mingh nor, yie mv haih ceng meih aqv. Yie daic mingh nor, yie mv haih mbuox mienh taux kuv fienx aqv. Ih zanc zorqv Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv naaiv baamh gen mingh nor, mbuo mv haih zunh kuv fienx aqv. Yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux dongh yiem naaiv baamh gen mbuo haih zoux nyei mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo haih zoux nduqc nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, yiem tin-dorngh haih zoux naaic, camv gorqv daux gaux, yiem tin-dorngh mv zuqc zoux. Weic zuqc Yesu yiem wuov, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc Yesu nyei, mbuo mv zuqc daux gaux. Yiem wuov tin-dorngh sienx Yesu nzengc nyei mienh yiem wuov mv zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv deix naaiv mbuo hungh hec gorx zoux, zoux weic mienh. Naaiv jien bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv. Maaih da'yietv nyungc oc, mbuo gorngv mbuo zorqv nzangv cuotv ndoqv mi'aqv. Da'nyeic nyungc oc, sueih binc nzangv an jienv wuov sueih binc mienh. Yie mv maaih nzangv mienh mv baac yie buatc maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv maaih wuov nor ga'naaiv hieqv njiec wuov. Nor ga'naaiv hieqv bungx njiec mingh nor, bun nzangv yiem dingc dingc nyei nyungc mienh oc, bieqc yiem ndoqv oc. Maaih mienh mv maaih norm ga'naaiv. An jienv nzangv oc, wuom-laangc mingh haaix bung, nzangv daaih mingh haaix bung, jiez gorn buatc nzangv yiem jienv mbu'ndongx oc, mv baac dangh buatc nzangv haih zong zuqc bieiv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih norm hieqv, mv maaih norm wuonv nyei, nzangv nyei wuonv nyei ga'naaiv njiec ga'ndiev mingh baeng jienv ninh mbuo. Naaiv mbuo mangc taux maaih nyungc mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo sueih binc wuom-laangc, sueih binc wuom oc, mietv bieqc ninh mbuo nzangv aqv baac wuom bieqc deix gauh longx deix mv mingh ndoqv. Ninh mbuo hnangv hnamv oc, wuom bieqc deix mbuo nzangv, mbaaix deix maaih wuom bieqc mv baac gauh longx deix mbuo mv mingh ndoqv, mv zeiz nor nzangv guangc jienv hnangv. Mbuo buatc mv mangc longx nzangv oc, nzangv tong mingh nor, mbuo bieqc oc. Yie mv nangc mingh nzangv benx, mv baac maaih nzunc yie mingh caux deix mienh mingh taux nzangv mingh, ninh mbuo mv sei mangc ninh nyei battery oc, lauh mv longc bieqc mingh taux battery daic mingh. Cie battery daic mingh mv maaih ga'naaiv guaih. Yiem nzangv daaih bangc kaux mienh jiex jauv haih tengx mbuo hnangv, mv zeiz nor mv maaih ga'naaiv guaih. Yiem nzangv yaac mv maaih ga'naaiv heuc. Battery yaac daic. Mbuo mv zaah mangc longx naaic mbuo nyei maengc hnangv nor, maaih sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic eix leiz naaic da'nyeic nzangc naaic caaiv i bung nyei mienh oc, caaiv i maengx mienh. Loz-hnoi mienh wuov caaiv i bung, mv gunv gorngv mbuo heuc lingh jaang fai caaiv i bung ndoqv nyei mienh oc. Janx nyei waac gorngv compromise. Ninh mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo buatc oc, naaiv naaic maaih sienx Yesu mienh caaiv i bung lingh jaang fai gorngv zunc deix baamh gen, guei deix baamh gen, mv baac lorz deix Tin-Hungh nyei dorngx fai oc nyei jauv mienh, naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mingh mingh daaih daaih nyei. Mbuo buatc oc, naaiv nyungc mienh naaiv caux mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc haaix zanc mv sienx Tin-Hungh mienh, caux sienx Tin-Hungh mienh buatc haaix zanc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mangc mv hiuv. Mbuo mangc mv buatc, mangc biouv mangc mv hiuv mi'aqv. Naaiv nor, naaiv yie bun mbuo mangc taux ninh mbuo lorz deix tin-dorngh, lorz deix baamh gen nyei, haaix nyungc mienh yaac caux duqv horpc. Mbuo muangx longx joux waac, naaiv nyungc mienh, haaix nyungc mienh caux duqv horpc nyei? Zuiz-mienh fai Ziouv nyei mienh, buatc ninh mbuo caux duqv horpc nyei. Mbuo zuiz-mienh caux Ziouv nyei mienh oc. Mbuo zueiz jienv ndau, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih mv buatc, mv buatc ninh mbuo haih zuqc taux ninh mbuo. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, yiem ndau buangv nzengc sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo haiz mbuo hnyouv mv benx yiem, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv horpc taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc maaih Singx Lingh hnangv nor gorngv taux mbuo mbuo nyei oc. Corc mbuo mv guei baamh gen nyei mienh nor, mbuo zueiz jienv nor mbuo haiz mv haaix nor, mbuo mingh mv gunv gorngv mbuo mingh zoux haaix nyungc baac, mingh zoux cing-jaa yinh fai mingh mienh nzuonx seix fai mingh haaix nyungc baac mingh nyei dorngx naaic, mbuo zueiz jienv mbuo haiz mv benx yiem. Mbuo haiz mbuo janx nyei waac gorngv out of place. Mbuo bieqc naaiv dorngx mingh haiz mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx. Nyei fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv nyei gorngv, deix naaiv mv zeiz mbuo yiem lauh nyei dorngx. Mbuo mv haih yiem naaiv lauh dorngx weic zuqc hnangv nor, mbuo buatc yiem lauh dorngx nor guoqv zuqc mbuo, mbuo buatc nyei sic dongh mbuo mv oix buatc nyei sic, mbuo haiz nyei sic dongh mbuo mv oix haiz nyei sic. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, haaix nyungc mienh yaac caux duqv nyei, zuiz-mienh yaac caux duqv, Ziouv nyei mienh yaac caux duqv njiec nyei. Jangx jienv oc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv jiu tong caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo mv jiu doic caux ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Naaiv mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac, zuqc caux ninh mbuo nziaauc, zuqc caux ninh mbuo maaih ziex nyungc. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv caux mv sienx Tin-Hungh mienh oc, nor mbuo yaac piatv mi'aqv. Mbuo naaic hnangv nzangv mv yiem wuov ndoqv nyei mienh. Mbuo piatv mbuo nyei mouz deic mi'aqv. Yie naaic gaax mbuo, zorqv mbuo mv maaih dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh doic oc, mbuo yaac mv gengh mv zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mbuo yiem wuov wuom, mv baac mv duqv bun wuom bieqc. Mbuo caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nyei, mv baac mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Da'faam nyungc oc, da'faam nyungc mienh naaic hnangv nzangv yiem wuom, hnangv nzangv yiem wuom yiem koiv nor, nyungc mienh naaiv horpc aqv. Ndaangc dorh nzangv njiec wuom nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc zaah longx, zaah mangc longx, mv maaih dorngx waaic. Ninh mbuo zaah longx. Yie hnangv yie gorngv nor, yie mv mingh ndoqv jiex, yie mv maaih nzangv nyei mienh. Mv baac yie bieqc nzangv nyei mienh, hiuv duqv gorngv naaic mbuo mingh jiex nyei. O, yie daaih yietc hnyangx mv mingh jiex naaiv da'yietv jiex nzunc. Da'yietv jiex nzunc nor, aqc duqv bun mingh mingh, se dangh nor nzangv daic maaih nor zoux aqv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, naaiv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo nyei nzangv oc, ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh yiem wuom. Mv baac ninh mbuo mv bun wuom bieqc. Yie mv niouv jiex nzangv mienh oc. Mv baac mbuo naaiv laangz oc, lorqc haic gorngv mienh niouv nzangv oc, mbuo hnamv jienv guinh mingh guinh daaih zong zuqc mienh daic fai ziex nyungc nyei. Mv baac maaih mienh naaic ninh niouv nzangv naaic mangc mv duqv gorngv bun mienh gu'nyuoz ndorn deix oc. Wuom-laangc hungx jienv mbung daaih mv baac niouv mingh zong bun wuom-laangc fai daaih zunc bun meih ndorn fai oc. Zien naaic mv zeiz hnangv nor. Meih niouv nzangv mienh, meih gorngv wuom-laangc i bung mietc daaih mv baac meih yiem nzangv naaic meih mv oix, meih nyei mouz deic naaic mv bun wuom bieqc gu'nyuoz nzangv, mv bun meih zuqc ndorn. Mauv naaic hnangv nor nyei, bun meih mv bun baamh gen nyei ga'naaiv daaih guoqv zuqc meih, bun meih guei zuqc baamh gen nyei sic. Hnangv Yesu daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yie tov Die dorh ninh mbuo, yie mv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Ninh mbuo mv guei baamh gen hnangv yie mv guei baamh gen. Yo^han Sou 17 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Yesu tov Zaangc Diex beu ninh mbuo, mv zeiz zorqv ninh mbuo cuotv baamh gen. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz gorngv cuotv baamh gen mi'aqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo mv caux ninh mbuo mi'aqv. Zeiz oc, mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong, mv duqv caux ninh mbuo jiu doic zoux ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, mbuo mv duqv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, tov Tin Zaangc Diex beu jienv ninh mbuo, mv zeiz gorngv dorh ninh mbuo cuotv, mv zeiz gorngv dorh ninh mbuo nzuonx tin-dorngh mingh. Nzangv naaic mbuo buatc oc, domh mborqv jaax nzangv oc. Mv yiem wuov ndoqv naaic zoux cuotv haaix nyungc? Meiv Guoqv maaih mborqv jaax nzangv camv gorx, yiem wuov ndau mbuo nyei mbong gu'nguaaic oc, zoux cuotv haaix nyungc? Mv baac oix zuqc yiem wuov koiv gu'nyuoz. Nzangv nyei gong daaih yiem wuov koiv. Ndaangc mbuo dorh nzangv njiec wuom, mbuo zuqc mangc longx deix, zaah longx mbuo ganh nyei maengc, kauv mbuo ganh maengc. Mbuo caux mienh naaic mbuo zuqc mangc gaax oc. Mbuo zuqc kauv mbuo nyei maengc mangc gaax, yie caux deix mienh naaic hnangv nor tengx duqv yie, hnangv nor hoic duqv yie. Naaiv hnangv nor nyei. Yie hnamv zaaic mbuo caux doic naaic, yie ganh nor, yie nor zungv buangh zuqc haaix nyungc mienh, mv baac maaih deix ninh gorngv yie gorngv zaqc nyei nor, mv baac yie mv buangh mienh ziex laaic lauh nyei, ninh mv gorngv mbuox mbuo taux Tin-Hungh jauv. Deix baav yie mv gorngv Ging-Sou, gorngv Ging-Sou gorngv, mv baac yie gorngv mbuox, yie mv haih hnamv taux yie ganh nyei maengc oc, dorh yie daic, taux setv mueiz yie daic oc. Maaih dauh mienh gorngv, yie hiuv duqv ninh lauh haic, duqv 40 hnyangx aqv. Mv baac mv haiz ninh gorngv jiex gorngv sienx Yesu naaic maaih haaix nyungc eix leiz, fai gorngv sienx Yesu naaic duqv mingh tin-dorngh, heuc sienx Yesu mienh zuqc haaix nor ziangh haaix nor zoux, mv haiz ninh gorngv jiex. Maaih deix mienh gorngv, yie mv zuqc gorngv lorqc, mangc yie ziangh duqv mi'aqv. Yesu dunh yunh nyei Tin-Hungh oc, ninh zungv zuqc gorngv. Mbuo yaac zuqc gorngv fih hnangv nyei. Gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo nyei doic, mbuo nyei cien-ceqv doic, mbuo hmuangv doic, mbuo hnamv nyei doic, zoux gong doic, laangz zong doic, dongh mbuo hnamv nyei caux mbuo nziaauc naaic, mv maaih haaix dauh caux mbuo nziaauc mienh oc, caux mbuo jiu tong nyei mienh. Mv haiz kuv fienx dongh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo mangc kuv fienx yiem mbuo nyei maengc, ninh mbuo haiz kuv fienx zunh yiem mbuo nyei nzuih. Mbuo mv haih hnangv nor nyei. Naaiv naaic se gorngv oc, kungx Singx Lingh hnangv, naaiv nqa'haav laai oc, kungx Singx Lingh hnangv dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv zien leiz nyei mienh, bungx nqoi yiem zien leiz mienh, yiem naaiv baamh gen mv baac mv guei baamh gen hnangv. Weic zuqc hnyouv nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv jienv oc, lauh lauh yie mingh ndau, o, deix mienh cie yaauc daic niaa. Yie niouv jienv cie mienh nyei cie ndau jienv cie daic, deix mienh cie yaauc daic. O, laengz zingh Ziouv bun yie maaih norm cie niouv. Mouz laanh mienh oc, mbuo maaih nyungc nduqc dangh hnangv, zorqv mbuo mv goux jienv mbuo nyei hnyouv lorqc, maaih nyungc baeng mbuo. Mbuo mingh taux mienh biauv, o, zong sieqv dorn mienh, o, deix mienh nyei kitchen nduov yaauc aqv. Buatc ninh mbuo kitchen tile nduov yaauc nyei naaiv 40 hnyangx nyei mi'aqv. Yie oix naaic gaax 40 hnyangx haih zouv hnaangx? Haih yiem daaih gaux mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo buov douz-taanx daaih zouv zungv buatc a'hneiv nyei, ih zanc gorngv mv ndongc mienh nyei yaauc. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc mbuo mv goux jienv naaic zanc-zanc daaih guei hanc. Mbuo jaax jienv oc, mauv mueic jieqv mengh dauh. Zanc-zanc daaih hnangv nor, mbuo buatc mienh nyei mbuo daaih hnangv nor oc. Mv daaih gorngv mienh maaih nyei ga'naaiv, mienh duqv nyei ga'naaiv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mienv naaic ninh hiuv gorx mbuo nyei. Mienv naaic haaix nyungc dongh mbuo oix jiex mbuo hanc jiex naaic ninh dorh nyungc daaih yuoqc mbuo. Mv zeiz naaiv diuh nyungc naaic ninh fai nduov duqv mbuo oc, dorh dongh mbuo oix jiex. Hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, gorngv naaic mbatc mbiauz nor gorngv hec jiex. Yie lauh haic mv mbatc mbiauz aqv. Zinh ndaangc duqv ndaangc 16 hnyangx mbatc free mbatc hnangv. Ih zanc mbatc mbiauz nor haaix nyungc gaeng mv hiuv, mienh hnangv hiuv. Mv baac mv mbatc mbiauz mienh aeqv, mbiauz nyanc haaix nyungc gaeng hiuv oc. Goiv dorh jaa nangh nzung mingh kuangx jienv ziangh hnoi zoi zungv duqv oc. Mv baac mbuo mbatc mbiauz mienh hiuv duqv oc, mv dongh hnoi mbiauz nyanc haaix nyungc gaeng, dorh haaix nyungc gaeng mingh haih nduov, dorh diux kuangx jienv naaic gaeng, mv baac mbiauz naaic mv hiuv duqv naaic maaih diux oc. Mbiauz mv hiuv duqv daic. Ninh yie dorh nyungc gaeng mingh kuangx jienv, o, ih hnoi guaic lungh goiv ndortv norm gaeng daaih bun yie nyanc. Yietc seix mienh mv buatc jiex gaeng nyei guaic lungh ndortv, mv baac ih hnoi gorngv maaih gaeng nyei guaic lungh tiux bieqc daaih, mv zuqc mingh lorz daaih ngaatc duqv mi'aqv. Daic wuov zanc aqv. Maaih mienh mv baac hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo buatc, o, naaiv hungh hec gorx, mienv dorh diux daaih kuangx jienv mbuo. Kuangx jienv gaeng oc, haaix nyungc gaeng oc, haaix nyungc baamh gen gauh guei duqv zuqc jiex oc. Hnangv yie gorngv, yie gorngv dorh deix social media daaih gorngv taux gorngv maaih deix mienh dorh, mienv dorh nyungc gaeng daaih kuangx jienv bun mbuo. Yie haiz maaih deix mienh gorngv mienh gox mienh mangc gorngv nor ga'naaiv oc, liemh hnaangx zungv nyanc mv baengh orn, ziangh muonz hnangv bueix njormh. Weic zuqc diux kuangx jienv ninh mbuo, mienv jienv diux kuangx jienv ninh mbuo. Mv mangc naaiv jiex in, mienh heuc mienh haaix dauh mv haih mingh aqv nor, ninh gorngv. Oix zuqc bouh jienv naaiv mingh aqv. Nyanc hnaangx mingh haaix ndau mienh gorngv waac bouh jienv naaiv mingh weic zuqc, mangc gau naaiv oc. Naaiv gorngv mbuo haih jiex in nyei phone nyei fai oc, mbuo oix seix mangc gaax mbuo jiex in, jiex in zorqv mbuo phone an jienv mbuo biauv yietc norm อาทิตย์. Mbuo an jienv mbuo mv jangx taux nor, mbuo mv jiex in. Zorqv mbuo mv zeiz nor mbuo jangx duqv nyei. Maaih deix mienh mv haih hnangv nor lorqc. Mv baac maaih deix mienh haih nyei, mv zuqc nongx. Weic zuqc mbuo jiex in daaih hnangv. Maaih deix nor gengh benx gong nyei jauv, benx ziex nyungc jauv, yie mv zeiz gorngv heuc dauh dauh mienh zoux oc. Mv baac yie gorngv mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh, kauv gaax mbuo ganh nyei maengc. Kungx Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor bun mbuo hnangv oc. Haaix gorngv nor mbuo buatc taux mengh nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv hingh jiex mienv, duqv hingh jiex baamh gen. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv yaac longc ninh mbuo zoux nyei zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 11 ninh gorngv, ninh njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor hingh jiex mienv, hnangv nor hingh jiex baamh gen, hnangv nor hingh jiex bun mbuo mv guei. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh jiex daaih nyei mienh naaic, ninh mbuo longc Yesu nyei nziaamv caux Yesu zoux nyei zorng-zengx caux ninh nyei Ging-Sou, ninh nyei waac zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Haaix dauh gox ninh mbuo wuov dauh? Mienv nyei hungh. Yopv nyei maengc gorngv mienv nyei hungh gox ninh mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv gox ninh mbuo wuov dauh naaic, mienv nyei hungh, Saadaan, haih hingh jiex oc, mv guei baamh gen, weic zuqc bun mbuo Singx Lingh zoux nyei gong, bun Yesu nziaamv nzaaux nzengc mbuo, bun Ging-Sou nyei waac zoux zorng-zengx. Yiem naaiv baamh gen oc, mv guei baamh gen se lingh wuonh nyei jaax. Naaiv spiritual battle aac, lingh wuonh mborqv jaax oc. Hnangv mienv zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh, mienv yaac zanc-zanc lorz qangx daaih yuoqc mbuo, hnangv gorngv zanc-zanc dorh diux daaih koux oc. Yie gorngv, yie bungx daic nyei jaa-sic mingh. Dangh mienh heuc yie naaiv ni. Ih hnoi yie mv dorh ga'naaiv daaih gorngv, dangh maaih jiepv sic naaiv ni. Yie hnamv taux gorngv zinh ndaangc 20 hnyangx jiex daaih oc, maaih jiepv sic mienh daaih lorz duqv buatc nyei ni. Ih zanc maaih jiepv sic mienh daaih lorz duqv buatc nyei. Yie gorngv mbuox yiem maengx Sunday school, yie gorngv, ih hnoi yie mv dorh nyei douc waac fingx daaih. Mbuo heuc nzunc baav hnoi baav daaih yie baac mv longc. Weic zuqc yie mv oix benx jiex in oc. Maaih deix mienh mingh haaix ndau duqv nyei, Ging-Sou naaic zungv mv hnamv taux, Ging-Sou lorngx haaix ndau zungv mv nzauh. Mv baac ninh mbuo douc waac fingx fai nor điện thoại, jiex zei waac mienh heuc điện thoại nor, lorz mv buatc nor, lorz gauh jienv jiex. Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh mienh muoqv njaanh dingx laaih mingh lorz, maaih dauh ba'gi yungh dingx laaih mingh lorz, maaih dauh dorn-faix mingh dingx laaih mingh lorz, lorz duqv kouv gorx. Mbuo lorz Tin-Hungh naaic zuqc lorz hnangv lorz jiem nor. Maaih deix mienh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou haaix ndau zungv, yie buatc maaih deix mienh lorz jienv ninh mbuo Ging-Sou naaiv oc, yie deix mv klo, yie mangc gaax ninh nzuonx mingh lorz mv lorz, maiv dauh lorz, diex norm buoqc zaangc nzuonx daaih daaih mangc. Mv baac ninh mbuo điện thoại an jienv naaiv nor, ninh mbuo gorngv, O, yie koi dangh nyei la'kuqv mi'aqv, nyei điện thoại, nyei phone nyei naaic. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh guei haaix nyungc. Naaiv benx lingh wuonh nyei mborqv jaax oc, spiritual battle. Mbuo nyei baamh gen guei nyei caux mbuo lingh wuonh nyei yaac zanc-zanc mborqv jaax. Naaiv naaic mbuo buatc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh dorh ziex nyungc daaih seix, dorh ziex nyungc daaih yuoqc mbuo. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mv douc hnoi oc, jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv mbuox mbuo, yie muangx nzengc yietc buonv Ging-Sou. Buonc mv njormh dorh yie daaih ziangh muonz muangx, deix baav muangx i buo buonv Ging-Sou. Yie yangh jauv naaic haaix jangx, janx nyei waac gorngv zombie, haaix jangx nangc nzang nor, haiz nqorngv mbuo longh daic haih king nyei. Weic zuqc yie bueix mv njormh, zinh ndaangc yietc hlaax nyeic bueix mv njormh. Liuz nqa'haav yietc hlaax nyeic ziouc bueix duqv njormh aqv. Mv baac yietv nqipv jienv m'zing nor mbeix buatc aqv. Yietv nqipv jienv m'zing njormh nor mbeix buatc daaih yie tiux duqv kouv gorqv, hnangv nor maiv muangx, nduqc nyungc zoux bun yie mv hnangv nor nor, muangx jienv Ging-Sou. Muangx jienv Ging-Sou nor mv nzauh taux mbuo buangh zuqc nyei sic nor, muangx jienv mingh. Muangx yie jiez gorn muangx yiem Tin Deic Douh, muangx taux Lewi Sou mi'aqv. Mbuo muangx jienv naaic ziangh buonv sou naaic, mbuo muangx naaic deix baav naaic yietc dimv nor, mbuo muangx duqv i buo buonv aqv. Janx doqc naaic hnangv naaiv siepv gorqv. Liuz naaic mbuo ganh doqc nor mbuo zungv mbuo doqc jiex naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo nzuonx mingh mbuo muangx deix mangc gaax. Naaiv hnangv nor Yesu nyei mienh hnangv nzangv yiem koiv nor, nzangv naaic zuqc yiem domh wuom, domh wuom-domh, domh koiv. Wuom naaic oc, mbuo buatc lorqc, baamh gen, guei baamh gen nyei jauv mv dungx bun ninh mbuo bieqc nzangv, mv dungx bieqc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo nyei maengc zuqc koiv nyei wuom-laangc buonc faaux buonc njiec, mbiouh mingh mbiouh daaih, mv baac mv dungx bun bieqc. Yie mangc gaax haaix nyungc bieqc nyei maengc hnangv baamh gen guei baamh gen oc. Zinh ndaangc yie ziex hnyangx yie mv zuotc deix sic oc, mv zuotc longc social media. Kotv ziex daaih i hnyangx yie zuotc jienv ninh mbuo longc nor. Nyei jiez gorn nyei mauv yie gorngv yie longc weic zuqc yie mbuox mienh taux kuv fienx, longc oix zuqc mienh jiu tong. Zeiz nyei oc, maaih deix gengh hnangv nor, camv nyei hnangv nor. Mv baac maaih deix benx in mi'aqv, haiz bling daaih nor, o, jienv nyei hnangv, zuqc mangc dangh gaax. Mangc gaax mienh maaih haaix nyungc jienv mienh lorz mbuo fai? Zoux gorngv mbuo nyei nqorngv-famv waaic mi'aqv oc, yietv mbui daaih nor mbuo zuqc mangc aqv, yietv mbui mbuo zuqc mangc. Mbuo mv mangc nor mv duqv oc, mv mangc nor daaih dangh jienv gorngv maaih haaix nyungc mienh daaih qiemx zuqc mbuo maengc nyei sic. Zoux gorngv mbuo benx in mienh zoux mbuo nqorngv-famv waaic. Ih zanc nor gorngv mbuo yie ih jaax hnoi yie mbuo deic-bung naaic mv nyungc ga'naaiv nor, meih hiuv duqv nyei, haaix dauh mienh zoux deix ga'naaiv yaac mbuo hiuv duqv nyei. Yie naaic yietc zungv social media naaic zoux deix ga'naaiv mienh naaic ndouv zinh nyei mienh. Naaic zinh ndaangc naaic ninh mbuo zoux Facebook naaic ninh mbuo lorz ndouv zinh nyei mienh dauh. Mienh hnangv naaiv ndouv zinh nyei in naaiv hnangv naaiv daaih benx zoux nyungc in nor. Ninh mbuo gorngv ndouv zinh naaic dorh nyaanh dapv jienv yie mv mingh jiex ndouv zinh dorngx, yie mv hiuv duqv mv baac ninh mbuo gorngv nyei. Ninh mbuo gorngv dorh nyaanh dapv jienv วันหยุด pling, aav lamh duqv, วันหยุด pling aav lamh duqv. Zinh ndaangc yie buatc ninh mbuo zoux game duqv, meih dorh norm nyaanh an jienv naaiv daaih ninh waan waan cuotv deix mangc aav lamh ndortv, aav lamh ndortv, an gorngv nyaanh nzengc aqv, mv duqv orqc. Ninh mbuo lorz nyungc mienh nyei in daaih dongh, mbuo gorngv dongh nyungc zaangh nqorngv famv mienh nyei in daaih, dorh daaih zoux benx nyungc ga'naaiv social media daaih. Liuz bun mienh zoux gaax benx in mingh, yietv bling daaih mbuo zuqc mangc aqv, yietv bling daaih mienh zuqc mangc. Mienh haaix nyungc mbui daaih zuqc mangc aqv. Mienh bun mbu'ndongx nyei camv norm daaih nor mbuo haiz kuh yiem dangh nor, o, yie nyanc donx hnaangx, yie nyanc nzormc ga'soiv naaic mienh haaix dauh hiuv duqv nzengc, lungh ndiev mienh hiuv duqv nzengc. Zoux bun yie haiz a'hneiv gormx fungc aqv, naaic nyei yie haih zouv gorngv ga'naaiv orqc. Liuz daaih i dimv liuz hnangv mienh zanc mv guen taux meih mi'aqv. Liuz mbuo zuqc lorz nyungc daaih aengx gauh ganh nyungc deix bun mienh lorz. Liuz zuqc gorngv mv buatc mienh nyanc haaix nyungc yie hiuv duqv nzengc. Mv buatc mienh mingh haaix norm dorngx yie hiuv duqv nzengc mi'aqv. Mienh oix zuqc mienh hiuv nor. Mv zeiz orqc, naaic weic zuqc benx in hnangv nor hnangv. Weic zuqc mbuo gorngv naaic mbuo nyei maengc jienv weic zuqc mienh gorngv jienv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc jienv weic zuqc Tin-Hungh gorngv jienv. Guei baamh gen hnangv jaax jienv orqc, mauv, mueic jieqv, mengh dauh. Mengh dauh gorngv mienh gorngv naaic jienv naaic mbuo benx jienv hnangv nor. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc orqc, ninh lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo, weic sienx Yesu mienh weic mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guei baamh gen weic zuqc ninh mv guei baamh gen. Tov Zaangc Diex beu jienv mbuo, bun mbuo biaux ndutv mienv nyei hungh nyei forng, biaux ndutv mienv nyei hungh nyei diux, biaux ndutv mienv nyei hungh nyei gaeng. Haaix gorngv yie mv mbatc mbiauz orqc, yie mv hiuv duqv dorh haaix nyungc gaeng mingh uix mbiauz, mv baac mbuo mbatc mbiauz mienh bun mbuo haih biaux ndutv gaeng. Haaix nyungc dongh mau jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, mienv zanc-zanc dorh nyungc daaih nduov mbuo. Hnangv yie nor, sortv mienh dorh diuv daaih nor mv gunv hnangv nor baac, weic zuqc yie seix mienh, yie cuotv seix taux ih zanc yie mv gaengh hopv yie aax diuv jiex. Ninh mv maaih dauh dorh diuv daaih nduov duqv yie gorngv yie haih oix zuqc hopv diuv. Cuotv liuz janx bun ndie nyanc gorngv mba'hnoi ndie fai maaih deix alcohol nyungc hnangv. Mv zeiz naaic mienh mv haih dorh diuv daaih nduov yie dangh. Fih hnangv hnangv ih mbiaatc nor, mv maaih dauh dorh nduov duqv gorngv heuc meih buov. Mv baac diuh nyungc nor, meih gorngv haaix nyungc orqc, haaix nyungc dorngx meih mau jiex yiem meih maengc. Gorngv dling dangh nor, orv, jienv yaac zuqc mangc dangh haac. Gorngv hnangv nor yie mv bungx nyei phone daic mangc gaax hnangv nor jienv fai, yietc gau bungx daic, yie muangx jienv Ging-Sou mv bungx daic. Maaih mienh daaih ndaamv-jauv ndaamv-jung mbu'ziex mong baac buatc nyie jienv nyei. Maaih mienh fiev fienx daaih ndanc zuqc meih orqc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo jiex in fai orqc, haaix nyungc jienv yiem mbuo maengc. Naaiv yie gorngv taux naaiv nor, aqc gorngv duqv zoux. Yiem mbuo hoqc deix naaiv aqc gorngv zoux orqc. Yiem baamh gen hnangv nzangv nor yiem wuov koiv, mv baac mv bun koiv nyei wuom bieqc nzangv, mv bun baamh gen daaih guoqv zuqc mbuo. Mbuo mv bun mienv nyei forng, mienv nyei diux, mienv nyei koux, mienv nyei mv gunv haaix nyungc ninh mbuo longc daaih zaeng mbuo orqc, zaeng zuqc mbuo. Nduqc nyungc mbuo haaix nor zoux naaic bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo, mbuo ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Liuz nor mv gunv ga'nyiec haaix nyungc cuotv daaih baac, hnangv mbuo buatc nor, Noyaa yiem wuov gitv lungh ndiev ziangh norm deic-bung mienh zoux waaic baac ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Hnangv Ndaa^ni^en caux ninh doic nor, yietc zungv mienh gueic njiec baaix zienh mv baac ninh mbuo mv baaix. Mbuo buatc doix-doix mienh maaih nyungc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem ih jaax hnoi, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem mbuo jiu-baang mbuo yaac ginv hnangv nor. Mv gunv mienh hnangv nor zoux, mbuo haih ginv daaih orqc, mv guei baamh gen, yiem jienv baamh gen, mv baac mv bun baamh gen nyei wuom, mv bun baamh gen nyei ziex nyungc wuom-laangc daaih bieqc zuqc mbuo nzangv, bun mbuo nzangv haih ndortv. Mbuo jangx duqv nyungc nor, mbuo jangx duqv mbuo nyei maengc hnangv nzangv. Liemh mbuo naaic yiem wuov koiv fai yiem wuov domh wuom-domh, liemh mbuo mv duqv bun wuom bieqc. Haaix zanc maaih wuom mbiaapv zuqc nor, mbuo gengh zuqc simv nqoi deix. Buatc wuom-laangc ba'laqc hlang haic, mbuo zuqc simv nqoi deix. Maaih haaix nyungc wuom orqc, mbuo zuqc zorc mangc gaax mbuo nyei nzangv tong orqc, oix zuqc mbiev. Deix baav naaic tong mv dien hnangv, mbuo mv mbiev orqc, zoux douc norm kuotv hlo jienv mingh. Mbuo buatc jiez gorn mbuo yietv compromise mv dien yiem mbuo nyei maengc nor, diuh nyungc nor hungh hec nyei bun mbuo compromise. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Yesu Giduc daux gaux weic yie mbuo. Mv daan gorngv daux gaux weic ninh sai-gorx yiem wuov gitv lungh ndiev, daux gaux weic sienx Yesu nyei mienh, dongh wuov Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Laengz zingh Zaangc Diex meih beu jienv yie mbuo, bun hiaang orqv wuov dauh, mv bun ninh cang, mv bun ninh ceix. Mv baac yie mbuo buonv zuqc yie mbuo, mv baac yie mbuo ganh oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc, haih torngv jienv, oix zuqc ging jienv hnyouv, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mv guei baamh gen. Hnangv haaix nor? Yie mbuo gengh buatc nzangv camv gorx, yie mbuo koiv mv baac mv zuqc koiv yie wuom bieqc, weic zuqc nzangv naaic ninh longx nyei, maiv dorngx tong, maiv dorngx mbaaix, maiv dorngx waaic. Laengz zingh Yesu, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong. Zinh ndaangc yie mbuo nyei hnyouv tong, zinh ndaangc yie mbuo maaih ziex nyungc kungx-kungx nyei, laengz zingh Yesu nyei nziaamv tengx yie mbuo mbiev jienv, bun yie mbuo haih yiem wuov koiv, mv baac mv zuqc zemh njiec. Laengz zingh Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac zanc-zanc nuqv taux yie mbuo, zanc-zanc zorc taux yie mbuo, zanc-zanc kuinx taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv yie mbuo mv hiuv duqv, yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo daaih yiem naaiv baamh gen nyei mienh. Mv baac haaix dauh guei baamh gen deix, Zaangc Diex, tov Ziouv bun ninh mbuo ganh zieqv duqv, bun ninh mbuo haih goiv nzuonx daaih, bun ninh haih nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo gengh hnamv dingc Ziouv, zunv dingc ninh mbuo maengc yiem Ziouv. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen gengh nangv gorx, yie mbuo gengh hnoi-hnoi haaix hlaax nyeic haiz jienv gorngv mienh nzuonx seix nyei. Mv baac jienv jiex, Zaangc Diex, yie mbuo nzuonx seix liuz, yie mbuo mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, se yie yiem naaiv baamh gen sienx nyei wuov dauh, yie mbuo sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv, yie mbuo hnangv nor zoux taux Yesu nyei wuov norm mbuox, yie mbuo hnangv nor zipv taux Yesu wuov norm mbuox, Zaangc Diex. Weic naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuoqc horngh beiv fuc nyei en, bun Yesu Giduc daaih daic weic yie mbuo, yaac ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc benx ninh nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ndongc haaix lauh, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, yietc hnoi, i hnoi, njang hnoi, mv hiuv duqv. Yie mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv hoqc nqaang nyei sic. Mv baac ih hnoi yie mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv nyei, yie mbuo maaih ih hnoi. Ih hnoi bun yie mbuo longc daaih, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mv duqv guei baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.